He is a betrayer to our party. Mami panmabuk tallebi irresponsible loiba. Elected representative that too ruling party leiba. Madushu mui sufficient number leiba. Adu satlaga akhoi shida governor da tauraga. Atai CSO lairi ne. Mui BJP manung sing do. Kuji kuki sinaw sing isa thok sa sin taubagi moi Rajbhavan da kaida moi polin towel leng mado. Adugi manung da yaw ngamdi haiba targa su Congress -5 si minus tawroba 55 natra ado uki sinaw sing hujik lakpada kitang nungai ti haiga su 45 natra ba 45 to hana su kan tawga Rajbhavan da ongta punjal laga moi ongtang akoi constitution na piba hai tare akoi hak ni ko governor da haije gadom na tieba akoi government semage akoi leader si laire haibase haige haidana CSO punjin na view ikai draba se irresponsible loiba madu statement ne na idi smai thamjaninge ado je womna hangiba ko akoi congress ki akoi stand haiba dar ngarang nahan gi manipur lokthu ibse aduna manipur lokthu order hariba maharajmen oiro mada order tawri mido manipur gi praja singda madu akoi mioi basidi soiba lanba haibasidi adum ai sungai mi sungai am sungai soiba lan gi badudi nupa masa thokna chongthora aga masi akoi phagadra na tawrubani numitu governor yauna tawba function da problem create tawgadra lambi do satok sachin tawda kaino tawgadra na tawrubani madu sorry manipur praja sing soi ne hai lore na adudi natadna huju phaw tumine leiraga chemaga ada lau delhi da lau ada lau har khara leiraga dum tumin leijagi ne na haibase aidi congress party gi di koi ju president su leire senior member mayam se leibire congress party gi di karigumba at all necessary moi sum losal laga sum tawgi targa deba akhoi di atai constitution piba akhoi da right haiba tare kanano sidaida order tawisi kanano haibase PIL ma kota tawta di lot pa yaroidna yagadro RTI ma taw kanda da kanano order tawisi lot pa yagadra ba management du di aidi sau ke ba moi di duty tawba lakone moi di kanago mai competent authority ki order mi yaudna moi su tawroi haibase this is my firm belief tumba congress ki di manipur kaiba yaroi manipur ki territorial integrity kaiba yaroi Masidayda Manipur manungda India ki map manungda Manipur ki map manungda Manipur thaba yaroi haiba targadi madu security deploy to si kanano defense minister home minister this is their responsibility si BJP ki MLA sing yauna moi chidokadamne aba masi governor unagadamni prime minister unagadamni home minister unagadamni moi mada koi service darkar le kandi we are always at their disposal anytime akoi chachi karigino chira manipur thabi yaro ena maharajmen harise home ministry digi leibra aduga security advisor da natra governor taira masi appropriate action logadabne se home minister da or natra defense minister or natra prime minister da akoi matam punamakta ready lei ado manipur manung da bu manipur thabi yaro haibisibu chi loiradra basebo aduna masida congress ki stand di hai akoina haijisini manipur ge apunba territorial integrity da any type of singnaba akoi suya yaroi manipur thabi yaroi haibise masi loirabna du moi sum lotna sum leiba targadi dakar lagadi ain gi mateng lorpa yai haibise ai sumaina tentang na thamjaban